Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен паллисемлӗ ракетӑн вӗҫевӗ паян пуҫланчӗ. Байконур космодромран ирхи 2 сехет ҫурра уҫлӑха хӑпарчӗ вӑл. Ҫулла ҫитсен шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленет. Пӗр эрнере ҫеҫ регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра 50 ҫӑхав ҫитнӗ. Тахҫантанпа кӗтнӗ ҫумӑр савӑнтарнипе пӗрлех хӑшне-пӗрне шар кӑтартрӗ. Ҫӗркаҫ 14 районти 46 ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан 13 000 ҫын ҫутӑсӑр юлнӑ. Чӑваш Ен тесе ҫырнӑ тата Андриян Николаев космонавт сӑнне вырнаҫтарнӑ ракетӑн вӗҫевӗ паян пуҫланчӗ. Байконур космодромран ирхи 2 сехет ҫурра уҫлӑха хӑпарчӗ вӑл. Космос станцине вара 2 талӑкран ҫитӗ. «Союз» ракетӑн тата «Прогресс» карапӑн космос станцийӗнче ӗҫлекен космонавтсем патне шыв, сывлӑш, апат-ҫимӗҫ тата ӗҫлеме кирлӗ оборудовани ҫитермелле. Кун йышши карапсем халиччен те вӗҫнӗ паллах. Техника тӗлӗшӗнчен вӗсем нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ, анчах тулаш дизайнӗ тӗрлӗрен. Космос карапӗсем ҫине халиччен те тӗрлӗ паллӑсем вырнаҫтарнӑ, анчах вӗсем ытларах чухне историллӗ пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ пулнӑ. Регионсен паллисене вара кӑҫал вырнаҫтарма йышӑну тунӑ. Ҫапла майпа Роскосмос туризм аталанӑвне хӑй тӳпине хывасшӑн. Ҫак проекта тӳрех темиҫе регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Ен пӗрремӗш. Кун пирки Питӗрти экономика форумӗнче Чӑваш Республикипе Роскосмос килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Маларах вара патшалӑх корпорацийӗ Ҫеҫпӗл предприятипе ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунта ракета пичкисене тӑваҫҫӗ. Темиҫе уйӑх каялла Чӑваш Республикине Рогозин Дмитрий Олегович килсе ҫак предприятине, ҫак технологисене тӗпчес шухӑш ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Чӑваш Республикине килсессӗн эпир унпа ҫӳренӗ чухне тӗрлӗ енлӗ ыйтусене сӳтсе явнӑ чухне калаҫу ҫитрӗ ӗнтӗ Чӑваш Республикинче ҫуралнӑ космонавтсем пирки. Ку Андрей Ангелович Николаев, Муса Манаров, Николай Михайлович Бударин. Унсӑр пуҫне пирӗн ӗнтӗ Чӑваш Республикинче кадет корпусӗ те космос енӗпе ытларах ачасене вӗрентет. Ҫавӑнпа та ҫак пӗтӗм хыпара илтсессӗн Дмитрий Олегович хӑй енчен сӗнӳ пачӗ ӗнтӗ. Атӑр тет, ҫитес пӗр ракетӑна космоса янӑ чухне чӑваш символикипе Андрей Гурш Николаева халалласа ӑсатӑпӑр ҫав ракетӑна терӗ. Ракета ҫине чӑваш эрешӗсӗр пуҫне СССР икӗ хут геройӗн Андриян Николаев космонавтӑн сӑрне вырнаҫтарнӑ. Есть на 250-й. Есть на 30-й. Карап виҫи 7 тонна ытла. Космонавтсем патне ҫитекен виҫе вара 2 тонна ҫурӑ. Ҫӗр ҫумӗнчен хӑпнӑ хыҫҫӑн 8 минут та 49 ҫеккунтран карап пайланса унӑн пысӑк пайӗ тухса ӳкет. Хӗвел батарейисемпе антеннӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Кашни ҫеккунчӗ тата хӑвӑртлӑхӗ малтан палӑртнӑ пекех. Ракета космос карапне уҫлӑха илсе тухрӗ. Вӗҫев пуҫламӑшӗ ӑнӑҫлӑ. Ытти чухне ҫак пулӑма сӑнама туристсем йышлӑ пуҫтарӑнаҫҫӗ. Анчах пандеми пуҫланнӑранпа вӗсене космодрома кӗртме пӑрахнӑ. Пӗчӗк ушкӑнпа пӗтӗм анализсене панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ лекме пулать. Чӑваш делегацине вара вӗҫеве сӑнама ҫеҫ мар. Карап тӳпене хӑпарсан вӑл ларнӑ вырӑна ҫитсе курма ирӗк пачӗҫ. Сахалтан та ҫур сехет иртнӗ пулин те сывлӑш пӗҫерсе тӑрать кунта. Рабочисем вара тӳрех ӗҫе пикенеҫҫӗ, тепӗр вӗҫеве хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 5-мӗшӗнче иртӗ. Сӑмах май, ку лапамри 408-мӗш вӗҫев пулчӗ. Пурӗ Байконуртан пине яхӑн хутчен ракета уҫлӑха хӑпарнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков. Ырӑ кун, Олег Алексеевич. Иккӗмӗш кун ӗҫмелли шыв ҫук. Пулӑшӑр. Ҫак ҫӑхав Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне Шупашкар районӗнчи Ишлей ялӗнчен килнӗ. Кунта пурӑнакансене кашни ҫулла шӑрӑх ҫанталӑк шывсӑр нушалантарать. Пусӑсем типсе лараҫҫӗ. Шыв пашнин хӑватлӑхӗ ҫитмест. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Халь хупӑ. Халь ак уҫатӑп. Вот шыв ҫук. Вот мӗн ирхине пуҫтарма ӗлкӗртӗмӗр акӑ вӗсем. Веҫ. Вот мӗн пушӑ и то это пуҫтарса ӗлкӗреймерӗмӗр витесене тултарса. Ишлей ялӗнче шыва палӑртнӑ вӑхӑтра кӑна кунне 2 хут параҫҫӗ. Ирхине 1 сехет 5-рен пуҫласа 6 сехетчен тата каҫхине 1 сехет 17 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен. Ӗлкӗреймерӗн пулсан шывсӑр кун каҫма тивет. Шыв пуҫтарма эпир тӑрапӑр тӑваттӑра кӗтепӗр. Паян манӑн упӑшка 4 ҫурта тухрӗ. Вот ҫӳрет пахчара. Пирӗн лараҫҫӗ пӗр посуда пушши ҫук. Вара халь давлени ҫитмест шлангран. Вара бочкӑсене алпа йӑтатпӑр витресене. Ҫынсем сехетре 100-200 литр шыв пухма ӗлкӗреҫҫӗ. Асӑннӑ калӑпӑш ҫурт таврашӗнче ҫитет пулсан та выльӑхсене ӗҫтерме е йӑрансем шӑварма яланах мар. Ҫамрӑксен, Ҫӗнтерӳ, Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ, Ҫӗнӗ Ишлей, строительсен. Ишлей ялӗнчи 5 урамра пурӑнакансен хуйхи-суйхине, паллах, ӑнланма пулать. Ҫӗрне илнӗ чухне мӗн турӗҫ? Шывӗ те пулать, газӗ те пулать, свечӗ те, ҫулӗ те пулать тесе. Вот ҫук. Шантарнӑ ырлӑха ҫӗнӗ урамсенче пурӑнакансем темиҫе ҫул кӗтеҫҫӗ. Лавӗ вара вырӑнтан та тапранман. Ишлей ялӗнче шыв пашни пур, анчах та вӑл ӗҫлесе ҫитереймест. 10 ҫул ытла каялла шыв пашни лартнӑ чухне ҫӗнӗ урамсем ӳсессе шутламан та. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчи шӑрӑх ҫанталӑк шыв ыйтӑвне тата та ҫивӗчлетрӗ. Шыв пирки ӗнтӗ пирӗн собрани те пулчӗ, мӗнсем те килчӗҫ администрацинчен. Ну, видишь, ответ шутласа кӑлараймарӗҫ-ха еще. Питӗ нумай это заявленисем те шыв валли панӑ, башня валли. Пирӗн виҫҫӗмӗш заявлени. Вот хӑҫан пӑхса тухаҫҫӗ вӑл заявление администрацинче? Кашни ҫуллах асапланакансем ҫӑлӑнӑҫ шыраса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патне ҫыру ҫырнӑ. Ишлейсем евӗр шывсӑр нушаланакансем республикӑра сахал мар. Ҫакна регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрӗнче ҫирӗплетеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кӑна пирӗн пата 50 ытла ҫын ҫӑхав ҫырнӑ. Ытларах ҫӑхавсем Шупашкар, Пӑрачкав, Тӑвай, Каҫал районӗсенче пурӑнакансенчен килеҫҫӗ. Ҫӑхавсене социаллӑ тетелсем тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем порталӗ урлӑ ҫырса яма пулать. Пӑрачкав салине, сӑмахран, шыва турттарса килеҫҫӗ. Анчах та унӑн пахалӑхӗ питӗ начар. Кӑҫал кунта «Таса шыв» программӑпа шыв пӑрӑхӗсем хураҫҫӗ. Ишлейсем вара шыв ыйтӑвне кӑҫалах татса парасшӑн. Ҫак тӗллевпе вӗсем кашни кил хуҫалӑхӗнчен 5 пин тенкӗ пухнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнма кирлӗ документсене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствине тӑратнӑ. Проекта ырласан чӳк уйӑхӗнче ишлейсем таса та паха шыв ӗҫме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Республикӑра чылай вӑхӑт шӑрӑх тӑнӑ хыҫҫӑн пирӗн тӑрӑхра тинех ҫумӑр ҫуса пачӗ. Тахҫантанпа кӗтнӗ ҫумӑр савӑнтарнипе танах хӑш-пӗр районсене шар кӑтартрӗ. Кӑлтӑксене сирме 15 авариллӗ бригада тата 11 единица техника хутшӑннӑ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫланине республика ертӳлӗхӗ сӑнасах тӑрать. Ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫӗрле, 30-мӗшӗнче ир енне Чӑваш Ен ҫине йӑтӑнса килнӗ ҫил-тӑвӑлпа аслатиллӗ ҫумӑр темиҫе яла тустарнӑ. Ҫурт-йӗре сиенлетнӗ, ҫутӑсӑр хӑварнӑ. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче пурӑнакансем тӑвӑл вӑйне хӑйсем куҫӗпе курса ӗненнӗ. Пӗр каҫра ялти 20 ытла хуҫалӑх шар курнӑ. Ҫӗрле 11-те картишӗнче темӗскер шаплатнине илтрӗмӗр те тухса пӑхрӑмӑр, ҫакӑн пек выртать. Ҫумӑр ҫӑвать, тӳрех хуралтӑ тӑррине улӑхса кайрӑмӑр, брезент витме тытӑнтӑмӑр, ҫутӑ ҫуккӑ. Телефон ҫуттисемпе кӑна нушалана-нушалана виткелерӗмӗр. Ҫӗрле пӗрреччен нушалантӑмӑр. Тӑршшӗ 7, сарлакӑшӗ 4 метр, 28 тӑваткал метр крыша ҫуккӑ. Питӗ вӑйлӑ ҫиллӗ ҫумӑр пулчӗ. Нумай сиен кӳчӗ ҫак ҫанталӑк пӑтӑрмахӗ пирӗн халӑха. Ак Победа хуҫалӑхӑн хапхисене ремонт тӑваҫҫӗ, ҫынсен чӳречисене кӑларса пӑрахнӑ, хуралтӑ тӑррисене, пӳрт тӑррисене ишсе антарнӑ. Шутсӑр хӑрушӑ каҫ пулчӗ. Ҫил-тӑвӑл вӑхӑтӗнче республикипе 13 йывӑҫ ӳкнине палӑртнӑ. Шупашкарти Ленин проспектӗнче те самай пысӑк йывӑҫ хуҫӑлнӑ. Хӳмене ватса антарнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пӗтӗмпе Чӑваш Енри 31 ял тӑрӑхӗнче 4 пин уйрӑм ҫурт нумай хваттерлӗ, 7 ҫурт ҫутӑсӑр юлнӑ. Ҫапла 7 пин ҫыннӑн вӑхӑтлӑх тӗттӗмре лармалла пулса тухнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫӗрле 14 муниципалитетри 46 ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан 13 пин ҫын ҫутӑсӑр юлнӑ. Авариллӗ служба ӗҫченӗсем ҫитменлӗхсене каҫ валли пӗтернӗ. Ҫиҫӗм ҫапнипе Канаш, Йӗпреҫ, Муркаш районӗсенче 3 пушар тухнӑ. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ыйту ҫивӗч тӑрать. Юлашки вӑхӑтра ҫул ҫитменнисен пурнӑҫӗ пушарта тата шывра вӑхӑтсӑр татӑлнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Ҫемьесенче те ачасене хирӗҫ тунӑ преступленисем ӳснӗ. Ҫакна правительство ҫуртӗнче саккун тӗлӗшӗнчен йӗрке кӗртес тӗлӗшпе ирттернӗ ларура палӑртрӗҫ. 2021 ҫулта ҫеҫ 12 ача пурнӑҫӗ тӗрлӗ сӑлтава пула вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫуллахи уйӑхсенче ҫеҫ 3 ача путса вилнӗ. Саккуна пӑхӑнмасӑр алимент укҫине тӳлемен тӗслӗхсен шучӗ те ӳснӗ. Ҫапла палӑртрӗҫ ларура. Ҫемьесенче ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачи ҫине ал ҫӗкленӗ тӗслӗхсен шучӗ 2 хут ӳснӗ. Ку ыйту тӗлӗшпе ятарлӑ ведомствӑсен хушма ӗҫсем ирттермеллине асӑнчӗҫ ларура. Ҫакӑн йышши ҫемьесене вӑхӑтра шута илни ачасен прависене хӳтӗлеме май парӗ. Пӗчӗккисене йывӑр лару-тӑрура ӳстерекен ашшӗ-амӑшне вӑхӑтра тимлӗх уйӑрни ачан пурнӑҫне те ҫӑлса хӑварма пулӑшӗ. Тӗслӗхрен, хӗллехи вӑхӑтра пушарта пӗр ҫемьере 3 ача ҫунса вилнӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑннӑ чухне вӗсене йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесен шутне кӗртнӗ пулнӑ. Урӑх вырӑна пурӑнма куҫсан вара ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертнӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ларура яваплисене тимлӗрех ӗҫлеме сӗнчӗҫ. Тепӗр тӗслӗх те шухӑшлаттарать. Ашшӗ тӑхӑр ҫулхи хӗрачине мӑшкӑланӑ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кунта та вӑхӑтра тимлӗх уйӑрманни ачана шар кӑтартни патне илсе ҫитернине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Культурӑпа туризм тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Культура еткерлӗхӗн объекчӗсем археологи, архитектура палӑкӗсем туризмӑн никӗсӗ пулса тӑраҫҫӗ те. Вӗсене юхӑнасран пӑхса сӑнаса тӑрасси, юсаса ҫӗнетесси тӗп тӗллевсенчен пӗри шутланать. Пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва культура еткерлӗхне упрасси тата вӗсене усӑ курасси ятпа иртнӗ семинар-канашлура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти тӗлпулӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи специалистсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинче культура еткерлӗхӗн 683 объекчӗ вырнаҫнӑ. Федераци пӗлтерӗшлисем 221-ре. Вӗсем хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн те, регион хӑнисемшӗн те кӑсӑклӑ. Ку енӗпе Шупашкара ҫеҫ мар, ытти хулапа яла та палӑртса хӑвармалла. Калӑпӑр, вырӑссен авалхи Улатӑр хули хӑйӗн тӗлӗнмелле кун-ҫулӗпе, йӑли-йӗркипе, иртнӗ ӗмӗрсенчи йывӑҫ ҫурчӗсемпе, чиркӗвӗсемпе кирек кама та тыткӑнлать. Куславкка тӑрӑхне вара Хусанта ҫуралса ӳснӗ паллӑ математик Николай Лобачевский чапа кӑларнӑ. Вӑл пурӑннӑ ҫурт паянхи кун та упранать. Хальхи вӑхӑтра унта музей ӗҫлет. Унсӑр пуҫне кунта культура пуянлӑхӗ шутланакан Жоминин баронӑн Волошков купсасен ҫурчӗсем пур. Вӗсем пурте паянхи кун тӗлне хӑйсен пахалӑхне ҫухатман. Сӗнтӗрвӑрри те Мария Александровна императрица ятне тивӗҫнӗскер туристсемшӗн кӑсӑклӑ. Истори пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем Етӗрнере те, ытти районсенче те чылай. Вӗсем еплерех шайра пулнине прокуратура ӗҫченӗсем те сӑнаса пӑхса тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул 58 объекта тӗрӗсленӗ, улттӑшӗ тӗлӗшӗпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫулсеренех асӑннӑ объектсене пӑхса тӑма тата реконструкци ӗҫӗсем ирттерме самай укҫа уйӑраҫҫӗ. 2020 ҫулта ҫеҫ пулӑшу 179 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев еткерлӗхе упрассипе ҫыхӑннӑ канашлу ирттерме Чӑваш Ене суйласа илнишӗн тав турӗ. Пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашнисӗр пуҫне ку тӗлпулу культура объекчӗсене упраса хӑварас енӗпе малашнехи ҫул-йӗре палӑртма май парать терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре Казахстан делегацийӗ пулчӗ. Хӑнасем пирӗн пата курма кӑна мар, ӗҫлӗ хутшӑнусене вӑйлатас тесе те килнӗ. Республикӑра туса илнӗ чикӗ леш енне ӑсатакан таварӑн чӗрӗкӗ ку ҫӗршыва каять. Казахстанри предпринимательсем республикӑри нумай пӗрлешӗве ҫитсе курчӗҫ. Ҫутатакан ункӑсене тытса ӗлкӗрмелле. Ҫак илӗртекен интерактивлӑ стена патӗнче тата вылямалли лапамра ҫитӗннисем вӑрахчен савӑнчӗҫ. Ӑна республикӑра вырнаҫнӑ пӗрлешӳре туса кӑлараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку вӑййа Казахстанри хуласенче те курма пулӗ. Республикӑри экспорт пулӑшӑвӗн центрӗ йӗркеленипе кӳршӗллӗ ҫӗршывран килнӗ усламҫӑсем Чӑваш Енри пӗрлешӳсемпе килӗшӳсем тума палӑртаҫҫӗ. 3 кунра казахсем вунӑ предприятие ҫитсе килчӗҫ. Трансформаторсем, дизель электроагрегачӗсем, электростанцисем тата ытти те. Хӑнасем Чӑваш Ен Раҫҫейри электротехникӑн тӗп хули пулнине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпах вӗсем кунта ӗҫлӗ килӗшӳсем тума ятарласа килнӗ. Паллах, казахсем илтмен предприяти-организаци те пур. Вӗсен таварӗсем те хӑнасене интереслентереҫҫӗ иккен. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва хутшӑнакансем ҫулҫӳревпе кӑмӑллӑ пулнине, хӑйсене кирлине нумай пӗлнине палӑртрӗҫ. Экспорт пулӑшӑвӗн Чӑваш Енри центрӗн ертӳҫи Григорий Данилов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗркунне чӑваш усламҫисем Казахстана кайӗҫ. Алма-Атара электротехника продукцине хатӗрлекен пӗрлешӳсем пирки стенд йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех центрта Узбекистана, Германие кайма бизнес-мисси тӑваҫҫӗ. Тиев машинисем, коммуналлӑ хуҫалӑх техники Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен заводӗнче ҫӗнӗ тимӗр утсем кӑларма пуҫланӑ. Ятарлӑ куравра тиев техникине тӗрӗслеме кашни ҫын руль умне ларма пултарчӗ. Тиев техникипе ӗҫлеме питӗ ансат. Вӑл тонна ҫурран пуҫласа 5 тонна таран йывӑрӑш йӑтма пултарать. Ку тимӗр утсене ытларах складсенче усӑ кураҫҫӗ. Строительство тытӑмӗнче, заводсенче те вӗсем пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Капмар та пысӑк техника кӗреймен ҫӗре тачӑ тимӗр ут вӑр-вар кӗрсе тухать. Завод пӗтӗмпе 280 тӗрлӗ тиев машини кӑларать. Хальлӗхе ҫулталӑкне 100 техника пулсан, 2024 ҫулта 500 тиев машини таран. Универсал коммуналлӑ техникӑпа хулара та, ялта та ӗҫлеме пулать. Ку тимӗр. Хут ҫине нумай ӗҫ хатӗрӗ ҫакма пулать. Хулара, сӑмахран, ҫӳп-ҫап, ҫулҫӑ пуҫтармалли хатӗр ҫакса тротуарсемпе урамсене тасатать. Ялта ӑна хушма хуҫалӑхра е сахал ҫӗр лаптӑклӑ фермерсем усӑ кураяҫҫӗ. Универсал коммуналлӑ техника совет самани вӑхӑтӗнчи Т-16 трактора аса илтерет. Унпа ҫӗр сухалама, пысӑках мар тиевсем турттарма тата ытти вак ӗҫе пурнӑҫлама пулать. Аякри ҫула тухмалла-и? Хулара палӑртнӑ вырӑна ҫитмелле-и? Ҫӑмӑл машина ал айӗнче пулсан яланах меллӗ. Шупашкар хулинчи Черри автомобилӗн регионти пӗртен-пӗр официаллӑ дилерӗ АТК Моторс ҫӑмӑл машинӑсен салонӗ шанчӑклӑ. Ҫав вӑхӑтрах илемлӗ тимӗр утсем сӗнет. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Шурӑ, тӗксӗм, хӗрлӗ, кӑвак, кӗмӗл тӗслӗ ҫӑмӑл илемлӗ машинӑсем. Чи пӗлтерӗшли вара – шанчӑклӑ транспорт. АТК Моторс салон кашни туянакана килӗшекен транспортпа тивӗҫтерме пултарать. Килекенӗн енчӗкне шута илет тата ҫӑмӑллӑхсем сӗнет. Ҫӑмӑл транспорта туянма шут тытнисем тимӗр ута тӳрех вырӑнтанах илсе кайма пултараҫҫӗ. Вӑрах вӑхӑт никама та кӗттермест салон. Тӗп хуламӑрти АТК Моторс автосалонра кашни хӑйне килӗшекен капмар, илемлӗ, илӗртӳллӗ ҫӑмӑл транспорт туянма пултарать. Енчен те сирӗн пысӑк ҫемье пулсассӑн е эсир ҫул ҫӳреве пысӑк та йышлӑ ушкӑнпа ҫӳреме кӑмӑллатӑр пулсассӑн Черри Тига саккӑрмӗш модель сирӗн кӑмӑла тивӗҫтерме пултарать. Тӗсӗ те илемлӗ, тӗсӗсем тӗрлӗрен, машин хӑтлӑ, пысӑк, капмар. Шалта вара ҫичӗ вырӑн тата пысӑк багажник. Эпир вара ҫула тухма хатӗр. Черри Тига саккӑр ҫӑмӑл машина хӑйӗн хуҫине 147 лаша вӑйӗпе савӑнтарӗ. Унсӑр пуҫне ҫула тухакансене шалта та меллӗ пулӗ. Тулти ҫанталӑка шута илсе салонра та килӗшӳллӗ температура хуҫаланӗ. Лармалли вырӑнсем, руль кӑшӑлӗ, айккинчи тӗкӗрсене хӗллехи вӑхӑтра ӑшӑтма пулать. Панель ҫинчи видеосӑнав хатӗрӗсем водителе тимӗр ута хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса кирлӗ вырӑна лартма май парӗ. Салона килекенсем те ҫӗнӗ транспорта куҫ хывма ӗлкӗрнӗ. Кам валли ҫак машина Тига 8 Про текеннине пӑхрӑм. Питӗ лайӑх, функционаллӑ, пысӑк. Ман пысӑк ҫемье, виҫ ача. Ҫавӑнпа та ҫак машина пӑхса ма пурте вырнаҫаҫ пек туйӑнчӗ. Вырӑн нумай шалта, машини лайӑх, мощность, мощность вӑйлӑ. Тӗсӗ те ма килӗшрӗ. Салона пӑхса, интернетра пӑхса, интернетра пӑхса ма ҫав хаксем илӗртрӗҫ. Ҫавӑн пирки эп килсе пӑхас терӗм. И паян пӗрремӗш хут килсенех сразу машина илес шухӑш кӗрсе кайрӗ. Пысӑк та кӑмӑллӑ туяну тӑвас текенсене сутӑҫсем яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Кунта туяннӑ тимӗр ут ҫула тухмалли шанчӑклӑ тус пулса тӑрӗ, палӑртать официаллӑ дилер. АТК Моторс тӗп хулари Вӑрман урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 20 11 30.